Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś Wam ukożę, jak zrobić kwaszone buraki na jesienne dni, na zimę, bo teraz się zacznie kuckani, ryma, grypa, a tą naszą odporność trzeba wspierać, trzeba jej kapkę pomóc. Tuż o to, że Wam 3 dni temu ukazował, jako zakisić kapustę, a dzisiaj Wam rzeknę, jako zakisić buraki. Będzie Was to stało parę złotych, a buraki kwaszone to jest naturalny probiotyk. Jest to ganz einfachowa robota. Chęt Wam rzeknę, jako się to robi. Będziemy potrzebować knobloch. Kto nie wie, co to jest knobloch, to jest czosnek. Będziemy potrzebować parę buraków. Najlepszy, jak to są buraki ze ogródki. Taki, co są pognojone. No ale jak nie macie, to od jakiegoś gospodarza, co buraki sadził latoś. Będziemy potrzebować szklunkę na zawarzeliny. Taką większą. Ja mam taką szklunkę 5 litrów. Ale jak chcecie, to możecie większą dać, zebrać, albo mniejszą. I możecie tam dać do tego laurowy listek albo babczany listek, to już zależy od tego, kto co ma rod. Ale ten knobloch, a te buraki tam muszą być. Jako się to robi? Ja już tutaj mam postyrkane buraki z knoblochem. Mam tutaj narychtowane buraki. Ponikierę już mam porzazane. Knobloch już też mam porzazany. Onego trzeba porzazać. Tak samo buraki trzeba porzazać. Bo jak ich nie pożarzeć, jakbyście ich całe wciepali do tej szklunki, to one nie puszczą tych wszystkich witamin, tych wszystkich tego najlepszego, co mają w sobie. A to idzie o to, co by wydobyć z tego knoblocha, z tych buraków, to, co jest najlepsze. Te wszystkie probiotyki, co muszą iść do strzew, bo we strzewach jest odporność. Żadne witaminy C, żadne suplementa diety, żadna apteka, żadna chemia. Iny to, co jest naturalne. Ja wiem, że w tych burakach też jest chemia, bo przeca się prysko baji obili, kukurzycę, kole tego obilo, kole kukurzycy, tam rosną te buraki, no a to tam wszystko do tych buraków wlezie, ale dycki to jest lepsze, a zdrowsze jako te wszystkie pruszki, jako te cetle, co kupujemy w aptyce. Wodę najlepszy mieć bądź przeważoną, albo taką oto no z flaszki z magazynu, ale ja tą wodę dycki se przeważym w gorku, no i co by ten chlor kapkę wylosł. No i co? Do tej szklunki po zawarzelinach musimy to dawać warstwami. Ja wam to ukorzę. Na spodku je knobloch, wyżej je burak, a potem zaś je knobloch. Widzicie? Ja zaś tu wsuję kapkę knoblocha. Ja tego knoblocha dową kupa, bo ten knobloch to jest siła. To jest na taki roztomajne grypy, rymy, kuckani, to jest super. Tak. No i potem na to zaś następna warstwa to będą te buraki. Pokrote, porzazane. No i tak to dową. Jedną warstwę buraków, jedną warstwę knoblocha. Co jest ważne? Ważne jest, co by potem na koniec tą szklunkę zalać ganz pod wyrch. Tutaj. Jak to zalejecie, to potem dodacie do ciepłego, bo to musi się ukisić. To się musi z tego zrobić takowny zakwas. I po tym, jak się na tym zrobi piana,
to tą pianę trzeba zebrać. Bo jak nie zabierecie tej piany, no to tam się to może zacząć pleśnieć, a nie będzie to za dobre. Kisi się to dycki tydzień. Zależy jako je. Jak je lato, bo ja to robię cały rok. Jak w lecie to się skiszczy o to za 5 dni, bo je hyc. Ale teraz jak już są chłodniejsze wieczory, no to trzeba to dać kansi do ciepłego. Ten knobloch, to też jest ważne, dobrze by było, co by był też od gospodarza, bo teraz w magazynach mamy takie knoblochy, co są z Chin, z Hiszpanii, kansikej z egzotycznych krajów, a najlepszy jest knobloch, co u nas na ogródce urośnie, kansikej też na gnoju, nie na pruszku. Nie dowómy tu nic większego. Buraki, knobloch, woda, gdomorod, listek laurowy, gdomorod, babczany listek. Zalewamy to wodą, odstawiamy to na tydzień do ciepłego. Przykrywamy to werszczkiem. Ten werszczek, on nie śmi być dokręcony. Tu musi jakiś luft dochodzać. Bo jak to zakręcicie, no toż to by to wystrzeliło. Może to wystrzelić. Co innego jak macie bunclok, bo najlepszy się to robi w buncloku. Wiecie czemu? Bo bunclok tu ma taką jamę dookoła, tam se wlejecie wody, a ten bunclok, z tego buncloka to będzie bulkać, a te wszystkie gazy będą wylazować. Jak macie coś takownego, to musicie tego ganz nie dowierać. Musi to być kapeczkę tak lekko odewrite. No i potem jak to będzie ukiszone, zlywocie to kansi do flaszki. Z takiej szklunki 5 litrów by miało być jakich, ja nie wiem, ze 3 litry, więcej jak 3 litry. No, nie, 3 litry nie. I od tego dycki kole 2 litrów. Zależy wiele docie tych buraków. Bo jak tych buraków docie mniej, a docie więcej wody, no to będzie słabsze. A jak tych buraków docie więcej, a mniej wody, no to będzie silniejsze, będzie to więcej taki skoncentrowane, no i będziecie tego mieli, nie będziecie tego musieć tak upalać. Ja to piję dycki tak co drugi dzień, szklunkę. Każdy dzień to nie ma dobre pić, bo co 2 dni szklunka styknie. No a tą flaszkę z tym zakwasem, jak docie do lodówki albo kansikę do chłodnego, ale to musi być już tak ganz chłodno, tak oto kole 4-5 stopni, to on to wydzierży a i miesiąc. I co jeszcze ważne, po tym jak już to zlejecie, ten zakwas, tą wodę, to każdy jeden ten burak, to nie musicie wyciepować, możecie to pokrążać, a użyć do jakichś, a normalnie to zjeść na obiad, bo to będzie burak kwaszony. Są ludzie, co to mają radzi. Możecie to też jeszcze wrazić do takiej maszynki, co na wycisko ten sok, ale nie do wirówki, ale do takiej maszynki, co ona pomału to miele, a wydobywa z tego sok. To jeszcze drugi raz wykorzystacie. Roztomili. Dzięka piękne. Zróbcie sobie ten zakwas, bo ten zakwas jest fakt dobry, a gor teraz jak jest jesień, jak jest zima, brońcie się przed grypą, brońcie się przed wirusami, bo dycki lepszy se zrobić coś naturalnego, jako jeść cetle. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.